Salut à tous, nous continuons la deuxième partie de notre formation. Nous allons vous montrer comment installer PostgreSQL. L'installation de PostgreSQL est différente selon qu'il s'agit d'un ordinateur Mac ou d'un ordinateur Windows. Alors, nous utilisons les Mac. L'installation sur Mac comprend plusieurs étapes, alors que sur Windows, c'est un peu plus facile. On va vous expliquer les étapes. Désolé, on va pas vraiment installer parce que les logiciels sont déjà installés dans notre ordinateur. Et on va vous expliquer étape par étape comment installer le PostgreSQL sur votre ordinateur. On commence par le Mac. Avant d'installer PostgreSQL, on doit d'abord installer Hombre. Donc, avant d'installer PostgreSQL, on doit d'abord installer Hombre. Pourquoi? Parce que Hombre, c'est un gestionnaire des paquets pour macOS. Il nous permet d'installer facilement des outils comme PostgreSQL directement depuis les terminaux, sans aller chercher des fichiers partout sur Internet. Ensuite, après avoir installé Hombre, ensuite on installe PostgreSQL, qui est le vrai monteur de bases de données. Celui qui stocke et gère les données, c'est PostgreSQL. C'est lui vraiment qui est le monteur de bases de données. Enfin, après avoir installé Hombre, PostgreSQL, enfin, une fois PostgreSQL est installé, on installe maintenant pgadmin. On installe pgadmin, qui est une interface graphique. pgadmin ne fonctionne pas tout seul. Il a besoin de PostgreSQL pour se connecter à une base et exécuter des requêtes. Donc voilà l'ordre logique. Hombre pour installer facilement PostgreSQL. Tu vois, ça c'est sur Mac, pas sur Windows. Hombre, ça permet seulement d'installer facilement PostgreSQL. PostgreSQL, c'est un monteur de base de données. Et puis pgadmin, qui est une interface graphique pour manipuler PostgreSQL. Alors, on va vous montrer comment vous allez faire ça. On commence par l'installation de Hombre. On va commencer l'installation de Postgre sur Mac. Avant toute chose, vous devez d'abord vérifier. On vous a dit que pour installer PostgreSQL sur Mac, on commence d'abord par installer Hombre. Parce que Hombre nous permet d'installer facilement PostgreSQL. Donc, on commence d'abord par installer Hombre. Mais avant d'installer Hombre, on doit vérifier si Hombre est déjà installé ou pas. Alors, pour vérifier, vous allez taper cette commande ici, version. Je vous montre comment taper ça. Il faut venir, si vous êtes sur Mac, dans Finder, Application, Utility, et puis Terminal. Voilà, le terminal est là. Et puis vous tapez votre commande vous tapez sur la touche Entrée et cette commande, la commande doit vous renvoyer ça. Si ça renvoie ça renvoie une version ici. Ça veut dire que Hombre est déjà prêt. Mais au cas contraire, il faut installer Hombre. Et pour installer Hombre, toujours sur le terminal, vous allez taper cette commande ici. Cette commande que vous voyez ici. Vous allez taper ça exactement comme vous voyez écrit là. Et si vous tapez ça dans votre terminal, vous entrez, l'installation de Hombre va commencer. Et
Après avoir installé Hombre, vous allez maintenant installer PostgreSQL. Donc, Hombre doit d'abord être installé et puis ensuite vous installez PostgreSQL. Donc, Hombre, son rôle, c'est tout simplement, il facilite en fait l'installation des PostgreSQL. Mais avant d'installer PostgreSQL, vous venez d'installer Hombre, vous devez les mettre à jour. Toujours dans votre terminal, vous allez taper cette commande ici, Bru. On vous avait dit Hombre, on l'appelle également Bru Update. Ça permet juste de mettre à jour Hombre. Et ensuite, vous allez installer PostgreSQL. Toujours sur la commande, dans votre terminal, vous tapez cette commande Bru installe PostgreSQL. Vous entrez et l'installation de PostgreSQL va commencer. Bon, là, si vous voulez PostgreSQL, c'est si vous voulez installer une version stable. Mais si vous voulez spécifier vraiment une version spécifique, vous pouvez écrire ça. Bru installe PostgreSQL, c'est 0.16. Là, vous spécifiez. Mais je vous recommande de taper la première commande. Une fois PostgreSQL installé, vous allez lancer PostgreSQL. Vous allez les lancer en tapant cette commande ici, Bru service start PostgreSQL. Vous tapez cette commande, ça va lancer Postgre. Et puis ensuite à la fin, vous vérifiez que les services tournent bien. Vous tapez cette commande Bru service list. La commande permet de vérifier que les services tournent. Et à la fin de toutes choses, maintenant vous allez vous connecter au serveur avec PSQL. C'est un client en ligne de commande. En fait, vous allez taper cette commande ici pour se connecter au serveur PSQL. Là, voilà, c'est fini. Postgre est installé. Hombre a permis d'installer Postgre. Nous allons maintenant installer PGAdmin, qui est une interface, graphique qui nous permet d'exécuter les requêtes. Ok, voilà, nous avons installé PostgreSQL à l'aide de Hombre. Hombre, nous avons dit, ça facilite l'installation de PostgreSQL. Et comme on avait dit, PostgreSQL, c'est le moteur de base des données. Mais PGAdmin, c'est son interface graphique pour manipuler PostgreSQL. C'est dans PGAdmin que nous allons commencer à écrire nos commandes. Pourquoi il faut installer PostgreSQL avant d'installer PGAdmin? C'est tout simplement parce que PGAdmin n'est qu'une interface graphique. C'est un outil qui permet de voir et gérer la base PostgreSQL de manière visuelle en fait. Donc c'est comme si, vous voyez, c'est comme une voiture, hein. Vous voyez ce que vous voyez là, mais c'est le moteur qui fait fonctionner la voiture en fait. Donc vous voyez les bodies de la voiture, ça peut être des couleurs rouges, couleurs bleues, tout ça, mais la voiture c'est le moteur en fait, c'est le moteur. Donc c'est un peu ça. Donc PostgreSQL c'est le moteur, mais PGAdmin permet en fait de manifester PostgreSQL. Donc PGAdmin permet en fait de voir et gérer la base PostgreSQL de manière visible. Mais pour que PGAdmin fonctionne, il faut que PostgreSQL soit déjà installé sur l'ordinateur. Sinon, il n'y a aucun serveur à gérer. Donc, vous ne pouvez pas installer PGAdmin sans PostgreSQL. Il faut d'abord installer PostgreSQL et ensuite vous installez PGAdmin. Et pour installer PGAdmin, c'est un peu plus facile. Vous allez tout simplement ouvrir votre navigateur web et vous allez sur la page officielle de PGAdmin et vous téléchargez la version macOS. Si vous écrivez seulement PGAdmin download, ça va vous orienter. On va vous montrer macOS, Windows. Vous téléchargez la version macOS. Et une fois vous avez téléchargé la version macOS, c'est plus simple que ça. Vous allez seulement ouvrir les fichiers, vous glissez, vous allez voir,
l'application des PGAdmin. Donc, vous allez seulement glisser l'application des PGAdmin dans les dossiers applications. Ensuite, donc vous allez tout simplement glisser l'application PGAdmin dans les dossiers applications. Ensuite, vous lancez PGAdmin 4 depuis votre application. Alors, au premier lancement, tu peux choisir un mot de passe principal que vous voulez parce qu'il protège les connexions enregistrées. Voilà un peu comment vous allez faire. Donc, suivez seulement toutes ces étapes, vous allez installer, c'est pas compliqué. Nous avons déjà installé ça, c'est pourquoi, pour gagner le temps, on ne veut pas revenir sur ça. Parce que je vais devoir désinstaller tout ça, tout ce qui est déjà installé pour réinstaller ensemble avec vous. Mais c'est plus facile, c'est plus simple que ça. Mais avant de commencer, vous allez, c'est PGAdmin, vous devez ajouter une connexion au serveur PostgreSQL local. Vous allez faire, quand vous ouvrez PGAdmin, vous allez voir, c'est vraiment très simple. Vous allez voir, on a écrit serveur. Et puis quand je vais ouvrir PGAdmin, bientôt là, attends, on va ouvrir ça ensemble pour vous montrer. On ouvre PGAdmin. Voilà PGAdmin, on l'ouvre. Voilà, le serveur est là. Le serveur est là. Voilà, le serveur est là. Et ce que vous allez faire, vous allez tout simplement faire un clic droit sur le serveur. Vous venez dans Create et puis Create Server. Voilà, c'est plus simple que ça. Et vous allez voir un onglet général qui va apparaître. Vous donnez les noms à ces onglets-là, c'est Postgre local. Vous allez avoir un onglet connexion, vous mettez ça, local host. Et puis les ports, c'est 5432. Ça sera même par défaut. Et voilà, vous allez ajouter une connexion au serveur Postgre local. Si Windows, on n'a pas besoin d'installer Hombre parce que c'est très simple. C'est très simple. Si Windows, on n'utilise pas Hombre car Hombre est un outil spécifique à macOS et Linux. Et si Windows, l'installation se fait à l'aide d'un installateur graphique. En fait, un setup fourni par l'entreprise DB qui rend tout simple sur Windows. Donc, je sais que la plupart des utilisateurs sont sur Windows, utilisent Windows. Donc, c'est un peu plus simple avec Windows qu'avec macOS. Donc, Windows, pas besoin de terminal ou de Hombre. On télécharge juste un fichier. On clique et on suit les étapes. Voilà, les étapes pour installer PostgreSQL sur Windows. Donc, la première étape, c'est de télécharger l'installateur. Donc, vous allez aller sur le site. Voilà, le site est là. Tapez ce site ici dans votre navigateur web. Cliquez sur Download des installateurs. Ça va télécharger Windows. Ça va télécharger les fichiers. Et ensuite, vous allez lancer l'installation. Pour lancer l'installation, il suffit tout simplement de double-cliquer sur les fichiers téléchargés. L'assistant d'installation PostgreSQL va s'ouvrir. Et puis, vous allez commencer à cliquer sur Next plusieurs fois et choisir les options par défaut. Vous laissez les options par défaut. L'emplacement d'installation, laissez par défaut. Et puis, là, vous allez sélectionner les composants PostgreSQL Server, PGAdmin 4. Tout ceci, vous allez en fait, ça sera déjà coché. Par défaut, vous gardez les tout, ne décochez pas. Vous gardez les tout. Vous mettez votre mot de passe Postgre. Vous allez choisir un mot de passe. Et port par défaut, ça sera déjà ça. Tout ça, ça sera par défaut. Vous n'avez qu'à cliquer sur Next et puis installer.
Et vous attendez un peu. À la fin de l'installation, vous cliquez sur Finish. Tout est installé. Donc, après l'installation, vous avez votre PostgreSQL et PGAdmin. Donc, voilà. Voici comment ça fonctionne sur Windows. PostgreSQL est installé en arrière-plan comme un service Windows. Et PGAdmin 4 est installé en application pour gérer PostgreSQL. Donc, tout à un. Donc, dès que vous installez, vous avez les tout directement. Vous avez PGAdmin qui est là comme une application et PostgreSQL qui sera là en arrière-plan comme un service, en fait, comme un monteur, un service web. Donc, tu n'as pas besoin d'installer PGAdmin séparément car il est déjà inclus dans l'installation PostgreSQL sur Windows.